Bapa kami yang bertahta di kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu sehingga kami masih hidup hingga saat ini ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Imamat 9. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu ya Bapa. Melalui anak-Mu Yesus Kristus kami datang kepadamu. Amin. Harun persembahkan persembahan. Iba suari si pewaluhkan kencalakon penangkuhan godung. Musan di Harun ras anak-anakna bagi pemimpin-pemimpin Israel. Nina man Harun. Buatlah sada jenggi lembu nguda rasada bajar biri-biri silalit sitik man pandangan. Persembahkan man Tuhan. Lembu gunana man persembahan karena dosa. Janah biri-biri man persembahan tutungan. Kenca bage katakan man bangsa Israel gelah maba sada bajar kambing man persembahan karena dosa. Sada lembu umur sada tahun. Rasada biri-biri umur sada tahun silalit sitik man pandangan. Man persembahan tutungan. Janah sada jenggi lembu rasada bajar biri-biri. Man persembahan persadaan. Bangsa harus mempersembahkan si enda krina man Tuhan. Radu ras persembahan pangan si icampur ras mina. Harus ilako kena enda, arkiteken Tuhan encidahkan bana ibaswari man bangsa enda. Maka ibabakala enda ku lebe-lebe kemah perjumpaan krina si iperintahkan Musa. Janah krina bangsa pulung ije nembah man Tuhan. Nina Musa, Tuhan engkau merintahkan kam guna ngelakokan si enda krina. Gelah banci idahndu terang sinal sal kemulianna. Jenari Nina man Harun, to ku batar-batar persembahan Persembahkan persembahan karena dosa ras persembahan tutungan guna nasabkan dosandu ras dosa bangsa Persembahkanlah persembahan enda guna nasabkan dosa-dosa bangsa Sue rasi iperintahkan Tuhan. Maka laus Harun ku batar-batar persembahan Igelehna jenggi lembu nguda si ikususkan jadi persembahan karena dosana jine. Anak-anakna mereka darah lembu man bana. Maka icebuk kena jari-jarina kubas darah Jenari itama kena siti ku tanduk batar-batar. Janah si lebihna iambur kena ku teruh batar-batar persembahan. Kenca bage itutungna ibabo batar-batar persembahan tabah-tabahna. Piahna bagin Atena si mahulina sue rasi enggo iperintahkan Tuhan man Musa. Tapi daging ras kuling-kulingna itutungna idarat ingan arkemah Jenari maka iglehna ka asuh-asuhan si jadi persembahan tutungan guna dirina jine. Anak-anakna mereka darah asuh-asuhan man bana. Jenari icur-cur kena ku empatna dinding batar-batar persembahan Ibreken anak-anakna ka takal asuh-asuhan dai ras bagin-bagin si debanna. Maka itutung Harun krina ibawa batar-batar persembahan. Kenca bage iburhina isi belte asuh-asuhan nahena si arah pudi. Maka itutung ibabo batar-batar ibabo krina persembahan tutungan si deban. Kenca bage maka ipersembahkenna persembahan bangsa Ibuatna kambing siman persembahan kan guna pengalami dosa kala enda. Igelehna maka ipersembahkenna. Bali rasi enggo ibahanna nandangi persembahan karena dosa-dosana jine. Ibabana kape asuh-asuhan guna persembahan tutungan Ipersembahkenna rikutkan peraturanna. Ipersembahkenna persembahan pangan jenari ibuatna tepung sempukul. Maka itutungna ibawa batar-batar persembahan. Persembahan enda selaku tambahan persembahan tutungan si tep-tep wari. Igelehna jenggi lembu ras bajar biri-biri jadi persembahan persadaan bangsa Anak-anakna mereka darah asuh-asuhan man bana. Maka icur-cur kena ku empatna dinding batar persembahan Bagin-bagin silit tabah-tabahna ibas lembu ras biri-biri yang perken Harun ibabo tenten asuh-asuhan maka ibabana krina ku batar-batar itutungna tabah-tabah ibabo batar-batar. Maka yang deskena tenten ras nahepudi si kemuhan asuh-asuhan jadi pemere si khusus man Tuhan guna imam-imam bagi si enggo iperintahkan Musa. Kencang godung krina ipersembahkan Harun persembahan-persembahan yang katna tanna ibabo bangsa ipasu-pasuna. Maka nusur ia. Musa ras Harun bengket kubas kemah perjumpaan. Sangakala endan darat ibas nari ipasu-pasuna bangsa janah terang sinalsal kemulian Tuhan teridah man krina bangsa Rempet ipesusur Tuhan api, janah ipan api persembahan tutungan dai. Raskrina bagin-bagin tabah-tabah, silit idas batar-batar Kenca idah kala enda kejadin ersura-sura ia. Jenari erzimpuh ia ayona seh kutana. Terima kasih Bapa di sorga saat bangsa Israel mempersembahkan persembahannya kepada Tuhan. Tuhan menerima persembahan itu. Bapa, saat kami mempersembahkan persembahan kami, terimalah dan berkatilah kami agar selalu memberi persembahan yang seharusnya kepada Tuhan. Bapa, berkatilah kami, tuntun kami terus. Melalui anak-Mu Yesus Kristus kami datang kepadamu. Amin.